Sawiréh kéto tan paunduk parilaksanané déwané dukané. Nah, tuné munggah ring luhur patut duh karesiki ring Nah, sebelum jangkep, apa lagi mau lagi nih? bangké prakalé, nggih. Mangkin ngayuh aci ring pangubengan, nika munggah Pulau Gembal, nggih. Nika ring pangubengan Guru Sayup dulu. Lingap tengah, nah. Nggih. Nggih, nggih. Dén. Aja pang basang perpang kedas. Ya, terus, terus. Cewek. Apa alih dia? Aduh, alih siapa? Jangan dua, woi. Menguntung ada cewek. Dua tu. Lu artinya lu, lu. Woi. Sama guna ya. Apa gunanya? Iya. Men beli ngelah kuburan jumah orang dia mati. Biar jangan kuburan cang ulian cang sayang. Jangan dipelangkir jang dia. Keboto cang jang cang dicuk. Iya sih mati ya kuburan ini. Ini kengken nih. Nah, yén dia kita ya dini lang aliang. Iya. Lang beli kuranan. Mat sama kuburan. Jang mat. Ada itu ya. Terus man kengken. Nah, bocah sing ngerti dah. Kengken apa nih sing ngerti dia? Kan tulis caci dah cara bébék, tau aci bébék. Kengken bébék tu. Bébék aci tepuk candine. Nak mula harus gitu nih. Betul. Oh, ngayah. Oh. Ngayah ada anak jam tu. Pradnyan itu wikan. Wikan nih. Saja. Ada pun pradnyan ini nih. Nih badan nih, nih kerjaan di sana. Bener, Pradnyan. Baik. mapupuyung nunas pangruatan majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Inggih durus, munggah. Mangkin nglantur piranti pangubakti dué masrana antuk sekar, uleng pakayun pangubakti dué majeng ring Ida Sang Hyang Surya Raditya nunas supasaksi. Inggih durus. Inggih, tedun. Mangkin malih mapiranti antuk sekar, uleng pakayun pangubakti duéné majeng ring linggih Ida Hyang Ibu Pertiwi. Nggih, ngiring uleng pakayun. Durus munggah. Pakulun Paduka Betara Sang Hyang Tiga, pakulun Paduka Betara Sang Hyang Sarwa Déwata. Lah kénak tedun Paduka Betara ngaksi siron pamargi Déwa Yadnya pawindanan mangké. Moga-moga, moga-moga sida kasukertan jagat. Moga-moga urip waras siron manusa kabéh. Om kasama sampurna namaha, Om rangkuarasta namaha, Om atmatatwatmas namaha swaha. Om kasama sampurna namaha, Om Sri Pasupati Om Pat Om Sri Amat Sukama Duknama Namaha, Om pakulun Paduka Betara Sang Surya.